Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Sneida dari Prodi Kesehatan Masyarakat. Saya berkuliah di kampus Universitas Subudiyah Indonesia. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang batuk kering. Batuk kering adalah jenis batuk yang tidak menghasilkan dahak atau lendir. Biasanya, batuk ini terasa gatal di tenggorokan dan bisa berlangsung lama, terutama di malam hari. Batuk kering sering disebabkan oleh iritasi atau inflamasi pada saluran pernapasan dan dapat menjadi gejala beberapa kondisi seperti yang pertama ada infeksi virus, misalnya flu atau pilek. Yang kedua ada alergi seperti alergi debu, serbuk bunga, atau bulu hewan. Yang ketiga ada asma. Yang keempat reflux asam lambung atau GERD. Yang kelima ada paparan polusi atau asap rokok. Yang keenam ada efek samping obat-obatan tertentu seperti obat tekanan darah. Cara mencegah batuk kering, yang pertama, hindari iritasi. Jauhkan diri dari asap rokok, debu, polusi, atau bahan kimia yang bisa memicu batuk. Yang kedua, jaga kelembapan udara, gunakan humidifier di ruangan untuk mencegah tenggorokan kering, terutama di lingkungan yang ber-AC. Yang ketiga, perbanyak minum air, tetap terhidrasi agar saluran pernapasan tetap lembab. Yang keempat, kendalikan alergi, hindari alergi yang memicu reaksi batuk seperti bulu hewan. Cara mencegah batuk kering, yang pertama ada cara alami, minum banyak air. Air dapat membantu melembabkan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Yang kedua ada madu. Madu memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi batuk. Yang ketiga, jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi peradangan di tenggorokan. Yang keempat ada lemon. Lemon memiliki sifat antibakteri yang dapat membantu mengurangi bakteri penyebab batuk. Yang kelima ada uap air. Menghirup uap air dapat membantu pelembapan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Sedikit saya akan cara medis. 1. Obat batuk. Obat batuk seperti dextrometropan dapat membantu mengurangi batuk. Yang kedua, obat antiinflamasi. Obat antiinflamasi seperti ibuprofen dapat membantu mengurangi peradangan tenggorokan. Yang ketiga ada antibiotik. Jika batuk disebabkan oleh infeksi bakteri, antibiotik dapat membantu mengobati infeksi tersebut. Yang keempat ada inhaler. Inhaler dapat membantu mengurangi pelembapan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Cara medis. 1. Obat batuk. Obat batuk seperti dextrometropan dapat membantu mengurangi batuk. Yang kedua, obat antiinflamasi. Obat antiinflamasi seperti ibuprofen dapat membantu mengurangi peradangan tenggorokan. Yang ketiga ada antibiotik. Jika batuk disebabkan oleh infeksi bakteri, antibiotik dapat membantu mengobati infeksi tersebut. Yang keempat ada inhaler. Inhaler dapat membantu mengurangi peradangan tenggorokan dan mengobati batuk. Baik, cukup sekedar ini yang bisa saya sampaikan. Saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton videonya.